maintenant avoir cet entretien que je me promets d'écouter avec passion entre nos deux invités, Maxime Ndebeka et Boniface Mondou-Moussa. Boniface Mondou-Moussa, si je dis des bêtises, vous me corrigez aussitôt, est né en République du Congo en 1962. Il a publié 2 essais chez Gallimard, j'ai parlé de l'un, enfin j'ai mentionné l'un tout à l'heure, Désir d'Afrique, vraiment tout à fait essentiel à mes yeux, en 2002, et l'Indocilité en 2005. J'attends que tu me corriges. Il est co-rédacteur en chef de la revue Africulture, je l'ai déjà dit en fait, et je pense que nous pourrions consacrer toute une séance à discuter du livre Désir d'Afrique, qui contient entre autres maintes interventions passionnantes, et en particulier cette préface brève mais importante du grand Amadou Kourouma, qui pose la question, qui ouvre le volume, et puis à la fin du livre, à la fin de Désir d'Afrique, il y a une postface de Sami Tchak, écrivain togolais en 1960, et qui pose la question, qui est tout à fait passionnante, parce qu'il y a très de questions passionnantes, pour qui les écrivains africains écrivent-ils? C'est une question que nous devons recevoir, nous, parce que nous des poètes africains. Écrivent-ils pour nous? Dans quel sens? Qu'est-ce que ça veut dire? Et nous, qu'est-ce que ça veut dire? Quand on lit la poésie africaine, qu'est-ce qu'on est? Qu'est-ce qu'on devient? Et moi, c'est aussi la question. Qu'est-ce qu'on devient quand on lit la poésie? On change. Voilà maintenant notre poète. Notre poète Maxime Ndebeka. Donc je te présente un petit peu. Oui, c'est ça. Donc, Maxime Ndebeka est né en 1944 à Brazzaville. Tout à l'heure, j'ai conversé avec lui et j'avais noté, moi, qu'il était dramaturge, des pièces de théâtre, metteur en scène, animateur, a-t-il ajouté, on va revenir sur ce mot peut-être, conteur, poète congolais. Tout à l'heure, donc, il m'a dit, dans la conversation que nous avons eue, on m'a dit que j'étais poète. Il faudrait que tu nous expliques ça. On m'a dit que j'étais poète. C'est la poésie, en fait, qui a été motrice, qui t'a engagé dès ta jeunesse, dans l'écriture. Peut-être que tu nous parleras de ça. Et dans la politique aussi. La poésie comme quelque chose qui danse dans la politique. Dis tout de suite ce que tu penses là-dessus. C'est-à-dire que j'étais loin de la politique, j'étais loin du militantisme. Effectivement, j'écrivais des textes, parfois des textes de chansons, voilà. Et à un moment donné, je publiais dans des petits journaux qui étaient là. Et une fois, on m'a dit que d'abord, c'était sans doute un Français qui venait me dire, tiens, voilà, mais il y a un poète qui fait pas la poésie, mais il veut poète. Bon, j'ai dit, tiens, je suis poète. Bon, et oui, parce que, bon, nous, avec la formation classique, l'école qui était à l'époque, on voyait un poète, tel que c'était présenté à l'époque, il fallait que ce soit très intelligent, très cultivé, on voyait tout poète à la hauteur des Victor Hugo, de Lamartine, voilà, c'était des poètes, c'était loin de... Voilà. Il a fallu vraiment que les gens viennent me convaincre que j'étais vraiment poète. Voilà. Pour moi, c'était tout à fait naturel. Encore une année, triomphe du soleil au vif. Une année creuse. Une année qui me porte comme une trace. Une année qui n'a pas existé. Elle m'est connue. Hier, elle boitillait, aujourd'hui, elle se raccourcit. Encore une année aussi petite qu'un atome, prise et rongée par les ombres. Les jours ont raccourci. La lune perd sa peine la nuit. Osera-t-on demander au soleil pourquoi sa route est moins longue? Osera-t-on demander à la lune si les couloirs de la nuit sont déserts? Osera-t-on se demander pourquoi les seins des femmes sont secs? Pourquoi les fleurs ont tari? Pourquoi les greniers de la terre fuient? Pourquoi les réservoirs du ciel sont vides? Pourquoi la vie?
quoi d'être ici? Pourquoi il s'allonge? Un côté ne nourrit-il pas un autre? Qui osera? Qui osera? Qui osera? Nous osons. 980 000 sang, 980 000 affamés, brisés, abrutis. Nous venons des usines, nous venons des forêts, des campagnes, des rues, avec des feux dans la gorge, des crampes dans l'estomac, des trous béants dans les yeux, des varices dans le corps, et des bras durs, et des mains calleuses, et des pieds comme du roc. 980 000 nous sommes. 980 000 ouvriers, chômeurs et quelques étudiants qui n'ont plus droit qu'à une fraction de vie. L'usine produit. La terre est fertile. 2 plus 2, c'est bien 4 pourtant. De nuit comme de jour, la cheminée de Kinsmondi fume. De nuit comme de jour, le paysan songe à son champ. De nuit comme de jour, l'étudiant est tendu vers son diplôme. Année après année, 1 milliard de plus. Mais pour nous, la vie diminue. Les gorges sont des déserts, les ventres des effrayants en colère, les yeux des oubliettes, les corps des oranges sucées. Nous venons des usines, nous venons des forêts, des campagnes, des rues. Nous ne levons plus nos yeux vers les étoiles du ciel. Nous avons brûlé nos prie-dieux pour éclairer les couloirs sombres de la terre. Nous venons à 980 000. Nous entrons sans frapper. Et apparaissent 20 000. 20 000 prophètes. 20 000 qui font des miracles. Mercedes dans leurs pieds. La soif des haltères, la faim nourrit bien. Des greniers bourrés pendent au bas du ventre. Joli. Joli, bien joli miracle. Mais nous ferons nous-mêmes le miracle. Nous ferons nous-mêmes pour nous-mêmes le miracle. Fini les jours raccourcis. Nous ne voulons plus de mise à sac, plus de casse, plus de prophètes, plus d'ombre noire, plus de couloirs obscurs, plus de fonctions publiques moutonnes. Nous allons briser tout le monde. Nous allons briser les couloirs où viennent se terre, où les grenades de la terre regorgent de toute notre riz, de toutes nos pommes de terre, de tout notre sucre, de tout notre tabac, de tous nos tissus, de toute notre vie. Venez. Venez vous tous, paysans, ouvriers, chômeurs, étudiants. La terre est pour tous. 20 000 s'en sont emparés. Mais nos têtes rasées, enfumées, calcinées, saisissent tout de même aujourd'hui les mathématiques. 1 million moins 20 000. Nous sommes 980 000. Nous sommes les plus forts. Arrachons notre part. Les gars, assis ou debout, je voyage en immobile. Personne ne sait. En rêvo-propulseur, à solitude immortelle, vivant pour mort juive. Personne ne sait. Jusqu'à l'extrême impasse, le pain arabe de l'espoir. Jusqu'à cet ici le noir ouvert à la page où tu es femme en terre charnue. Le poète, tu t'écris. Le où tu es ici, mon printemps qui éclate les bourgeons. Tu te cries. Ici s'enfonce au plus loin de l'irréalité. Ici coule à pic tes poèmes affamés. Tu te cries. Tant d'écrits lisses, de mots incultes, à mémoire labile, sans graines d'or neuve. Où tu es ici? La ligne de la main du cœur sur la piste de jeu de mots, en syllabes infangibles. Mububu, Bolibu, Kuna Bolibu, Kuna, Bolibu, Mimfububu. En ces temps-ci, constamment. Là-bas, constamment, les vandales, les ordures, les vous. Quelques-uns bien semblables à quiconque, effondrent
la bluette qui indice la vie, pleine d'œufs, le lendemain serein. Qu'est-ce que ce qu'est-ce? Kaboni. Kuntarangu, Nakubanda, Mumalonde, Nakumpema. Qu'est-ce que qu'est-ce? Ah, la résignation, la dormance de l'indocilité et de l'insolence des générations sans horizon. Au nord, tout comme dans le sud, sur les monts comme dans les villages des morts, tous ensevelissent le silence, tous en silence dans la frayeur. Même le ciel se calfeutre chez lui. Kuntang, la bande, Umalonde, la Kumpelima, Idimidimi, Isususu, Soluni Dititi. Roi, hésitante encore, vacillante, la lèvre émergente produit. Roi, Kutini Loé, Yiloé, Disun Soué, Nisoué, Ya, Kutuni Mouko. Écoute, l'oreille aux aguets, tout tuit, l'œil grand ouvert, tout tué, l'oreille vibrante. Wa, Takawa, ni bo, Zudimo, ni dio, Kutuni, ya du soutien. Écoute, dis à l'oreille, viens ici, cette langue unique, avec ces mots-là. Tiens, l'oreille résonance, les yeux illuminent le large azur, hardi, l'être des fourrailles sur l'épine érectile, le cou à pic. Viens comme ça, viens ici, toute oreille, cette langue-là, ces mots-là, tout à fait, tout en douceur, tout en persévérance. Ainsi donc, ainsi. Zudimo, ni dio, kutuningin, yadu soutien, ni bo, takawa, zunidio, mio, zeng kaputiko, gadio, siu, gadio. Ah, satapata, satakata, Congo di Congone. Sacré nom de Lamento et Gromelo à la longue. Tabutan, ok. Zuwa Kasadue, ni kenzi, ni konzi, wo, mio, bo, zuni dio, mort à morsure de vipère commune. Crie là, cette parole-là, bien clairement, bien distinctement, en ce lieu-ci, ici, ces mots justement ceux-là, bien ici comme cela, cette parole-là, bien celle-là. Wo, en ce lieu-là, Yibou, Yé, Yekwe, comment, quoi, où, Mata, Mata kamakana, mata bilangana, mata bulana, mata tengana, matamo, matanata matata, mata yakansa, maya. Les armes qui circulent, se répandent, qui partout tonitruent, qui distribuent par tous ces armes-là, de tous les dissentements, virus de toutes les erreurs, Vilana Vidafitan, Vinzuka, clan en nombre, salopé. Makanda Matafouka, Mioina Mitapaya, famille en masse exterminée, lignage entier, supplicié. Zonan Zosita Komona, Bifouana Mitaf Vimuka, douleur déchirante de foyer en foyer, temps et temps de refuge, en gémir. Et Nibuna, Sanazaza, Nitaza, Tanazazakana, Tanapalakata, Tanapapakana. Ainsi soit, avec célérité, vélocité, il se bouge lui, et lui il respecte, se démène lui, il. Mavuela, Bafmasakas, Italaka, Batsangamas, Mayama, Ampialani Ya, pays des villages vandalisés, des greniers et silos rasés, Mayama des prés et des champs brûlés, Kinkalaba, Kazakasa, Bokoba, Bokozola, Kinkala, visage siégé, Boko des écramouillés, Kindamba, Ba, Kakasamokin, Garama. Bisimindu, Niziki,
Kindamba, des esclavagés, Nulu des corps incinérés, Mafuambala, Mampangala, Nitati, Viva Via Vinza, Nipati Pati, Mpangala des masures calcinées, Vinza des dieux l'art avili. Quoi? Comment? Où? Ni Boué, ni Koué. L'abîme des jours où s'abîme la dorsale du futur.